like a Hellcat. Os aviso, si no estáis suscritos ahora mismo, suspenderéis todas las clases que tengáis ahora mismo en la escuela o lo que sea. Bueno, así que ya podéis ir dándole like y os dejo con el vídeo. Y muy buenas a todos, chicos, estamos en un nuevo vídeo para el canal y ya sabéis, pues estamos aquí en Brawl Stars y mi cuenta es bastante mala, con no sé qué, que no sé cuánto, que porque lleva niña, porque está haciendo cosas y que bueno. Y hace poco pues me tocó a mí pensando pues jugar un ratito así, tipo y tal y cual. Y bueno, como todos podéis saber, pues ya hay un nuevo Brawler legendario que se llama Sandy, que para quien no lo sepa, su ulti es lo más. Vale, que como la de León, pero que sirve para todo el equipo. Pero bueno, ahí estamos. Aparte del subido un nuevo modo de juego que es estilo solitario, que es el conjunto entre el como podéis decir, y el de este modo este consigue estrellas matando a la gente. Aquí no hay ni cajas ni nada. Aquí ¿veis? Mira, ya consigo las estrellitas y voy al primero. Y ya está. Y mira, aquí. El primo le voy a empezar contra la pared. Ven para acá. Ven para acá que te voy a tirar. Está persiguiendo a un barro. ¡Ostras! ¡Madre mía la que nos hemos pegado aquí! Más de esto imposible. Es que la Bibi controla. Controla todo. Y un respeto, hombre. Ay, madre, qué complicado. Es que madre mía. No sé si sigue así, segundo o tercero, no más. ¿Qué toca? Lo que toca la gaita, tú. Toca lo que toca la gaita. Me cago en la leche. Mira, vamos a hacernos ahora un supervivencia. Nos vamos a poner al Barley. Venga, vale, que quiera que más no puedo hacer. ¿Qué? ¡Si no me ha dado! ¡No me dio! Chicos, ¿lo habéis visto? ¡No me ha dado! ¿No me ha dado? ¿Qué tongo? ¿Que no me ha dado? ¿Quién está viviendo en una cara? Es fácil estar con la vida.
este golpe no me mata. Más. Puedo dar más, ¿eh? Venga, ¿alguien más por aquí? Venga, tú, Shelly, venga, ven para acá. ¿Qué tienes miedo? A un Barley. Venga, toma. ¡Pa' tu casa, chica! ¡Ostras! El primo también lo vamos a dar. Grito. Ya está. Es que lo sabía. Madre mía la partida. Es que ya lo dije yo. Ya os lo dije yo, pero asegura. Un momento, chicos. Y venga, pues vamos con otra así de rápida, venga. A ver si los coge y todo. Y lo que Dios quiera otra vez. Venga, de estas que no vienen mal. A ver, porque te das un infierno bien duro. Ay, casi, tú, el mundo sin desfrutar. Bueno, ya está. No se puede hacer mucha cosa más, es que... Pues bueno. Seguimos. Siento. Me cago en la leche, tú, no estamos jugando nada a estas partidas, ¿eh? Nos vamos a otro modo y que se vayan a otro modo. Caza esperar que haremos. Venga, vamos con la carta. Venga, ven, que no tienes un barrio, ¿eh? Mira, ¿viste qué fácil ha sido venir a por mí? Ahí, compañerismo. A tope. Uy, gracias. Tan fácil como el próximo. Golpe. Mira que a veces las cosas. No sé qué
hacer la de coche, pero bueno. Darle 162 ya. Y eso que solamente se juega muy poco con él, no sé cómo lo tengo a ese nivel, pero bueno. Venga, seguimos con otra, venga, balón, que mejor que mira a ver dónde están los enemigos, predecido y dispararles unos cuantos a ver qué se es que lo he dicho, chicos, lo he dicho. Lo he dicho o no lo he dicho. Lo he dicho o no lo he dicho. Hay que robar el balón, Brown. Ven. Estoy quedando. Venga, otro que le para aquí. Otro para acá. Ayudarla. Cargado. Hacer. Ladrones, venga, métele ya. Y ahora una atrapajuna está poniendo todo ya y bueno, que se acabe el vídeo. Venga, vamos. Por aquí. Por aquí. Por acá. Tiro. Y venga al barrio. Siempre me robarías. Madre mía, tú. Aquí se puede dejar el vídeo. Y ya sabéis que si os ha gustado y queréis suscribiros, os podéis suscribir, darle like. Además, la campanita que es de más para que os avise YouTube, que ahora mismo YouTube bajo el ranking de mi abuela. Y pues ahí estamos. Y bueno, hasta la próxima.